Sinasabi ko eh. Mahirapan na naman ako dito kausapin. Oo, naman yun, oh. Nalit-angan, nang ilaw lang ako eh. Pamili. Ano bibilin mo? Mo and mean. Putang ina, yun na nga ba sinasabi ko eh. Tutuguin na naman yung ilong ko sa'yo eh, para maintindihan kita eh. Isa pa, Mo and mean. ano daw? Mo and mean. Nen, And- pork and bean. Oh, Pork and pork beans! Pork and beans! Yun! Pork and beans! Pork and mean! Pork and Yes! Wala kami nun. Unang ina mo! Ba sinasabi ko eh. Mahirapan na naman ako dito kausapin. Oo, naman yun, oh. Nalit-angan, nang ilaw lang ako eh. Pamili. Ano bibilin mo? Mo and mean. Putang ina, yun na nga ba sinasabi ko eh. Tutuguin na naman yung ilong ko sa'yo eh, para maintindihan kita eh. Isa pa, Mo and mean. ano daw? Mo and mean. Nen, And- pork and bean. Oh, Pork and pork and- beans! Pork and beans! Yun! Pork and beans! Pork and mean! Pork and Yes! Wala kami nun. Unang ina mo!